وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيت رسول الله أجمعين وأصحاب الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. كلمات حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وصفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح كافة آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم وصحابة أجمعين ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي وكافة الأشراف المباشرين بالجنة ثم إلى أرواح سيداتي حبابتي فاطمة الزهراء وسيداتي حبابتي خديجة الكبرى وسيداتي حبابتي عائشة الرضا وسيدنا إمام حسن ومولانا الحسين وسيدنا حمزة والعباس وسيدنا عبد الله بن عباس ثم إلى أرواح كافة أهل البدر وأهل الأحد وأهل الحديبية وجميع أهل بيت رسول الله وأصحاب رسول الله وأحباب رسول الله وذرية رسول الله ثم إلى أرواح سيدنا إمام علي زين العابدين وسيدنا إمام جعفر صادق وسيدنا إمام علي الوليدي وسيدنا إمام موسى الكاظم وسيدنا علي رضا وسيدنا محمد الناكب وسيدنا عيسى الناكب وسيدنا المهاجر إلى الله وإلى رسول أحمد بن عيسى وسيدنا عبيد الله بن أحمد بن عيسى وسيدنا علوي بن عبيد الله وسيدنا محمد بن علوي وسيدنا علوي بن محمد وسيدنا علي خليفة وسيدنا محمد صاحب مربد وسيدنا علي بن محمد وسيدنا الأستاذ الأعظم الفاتح المقدم محمد بن علي العلوي وأصولهم وفروعهم وجميع ساداتنا علي أبي علوي ثم إلى سيدنا الحبيب علي الغير الفاتح وإخوته وسيدنا الحبيب علي بن علوي بن الفاتح وسيدنا الحبيب محمد مولى الطويل وسيدنا المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن سقاف وسيدنا عمر المحضر وسيدنا الحبيب أبو بكر بن عبد الرحمن سقاف وسيدنا الحبيب عبد الله بن عبد الرحمن سقاف وإخواتهم الجميع وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح سيدنا الحبيب علي بن أبو بكر سكران وسيدنا الحبيب أحمد بن أبو بكر سكران وسيدنا الحبيب عبد الله بن أبو بكر سكران وإخواتهم الجميع وأصولهم وفروعهم ثم إلى سيدنا الحبيب أبو بكر الأدني والحبيب عبد الرحمن بن عبد الله والحبيب عبد الله بن عبد الرحمن والحبيب سالم وسيدنا الحبيب أحمد بن علوي بجهدة ثم إلى سيدنا الحبيب أحمد صاحب الدين والحبيب قطبي فهد الوجود سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم وآله والحبيب آخر وإخواتهم الجميع وأصولهم وفروعهم وسيدنا الحبيب حسين بن شيخ أبو بكر بن سالم ثم إلى سيدنا الحبيب عبد الرحمن مولى أرش ثم إلى سيدنا الحبيب أحمد بن محمد الحسي مولى سئيب ثم إلى سيدنا الحبيب يوسف بن أبي الحسني وسيدنا شيخ عمر بن محرمة والحبيب أحمد بن حسين والحبيب سالم بن أحمد بن حسين ثم إلى سيدنا قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله كاروس وأصولهم وفروعهم وسيدنا قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحمد صاحب الرتيب وأصولهم وفروعهم وسيدنا الحبيب أحمد بن جن الحفظي ثم إلى سيدنا الحبيب أحمد بن محمد الكاف ثم إلى سيدنا الإمام كبي سمداني شيخ عبد القادر الجيلاني
وأصولهم وفروعهم أن الله يولي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم وهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم وهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. نكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء نسيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما جعل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. فجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا فذرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يريد الرحمن بضر لا يأتوني شفاعتهم شيئا لا يغنون إني لرسول الله مبين. ربكم تسمعون فيدخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون ما غفر لربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من خير من السماء وما كنا مؤمنين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنة من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون يخرج الثمر وما عملت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك التقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجون القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم بالفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون إلا رحمة منا ومتاع الآخر وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما آيات ربهم إلا كانوا عنها مؤمنين وإذا قيل لهم أنفقوا مما قال الذين كفروا للذين آمنوا
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة فاتبعوهم وهم يحسبون لا يستطيعون بطشا ولا بهم يرجعون ونفخ في الصور فهم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا سيئة واحدة إذا هم جميع لدينا مهتدون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أنزلنا هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانهم فاستطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه السحر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويكره على الكافرين أولم ير أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون فاتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهدرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nastaghfiruka wa nasta'udzika dinana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa maulana wa kulla shay'in a'taitana. Allahumma ja'alna fika nabika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanir marid wa jabbarin anik wa jahilin wa jibatin wa min syarri innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyah wa salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa itna min musibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li auladina wa li masayyidina wa li ikhwanina fid din wa li ashabina wa ahbabina wa liman ahabbana fika wa liman ahsana ilaina wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman yunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshirul mu'minina alladzina ya'maluna as-solihati anna lahum ajran hasanan
ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم وكبرت كلمات تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كاذبا فلعلك بايع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أزداد أملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا زرجا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف وقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الفاتحة لصاحب الرسول وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد
اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمعصية الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمعصية الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمعصية الله آمن بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمن بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمن بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين شرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين شرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين شرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يهده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يهده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يهده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وسفينا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وذريته وأهل بيته ثم إلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الأستاذ الأعظم الفاتح المقدم محمد بن علي بألوي وأصولهما وفروعهما وجميع علي بألوي ثم إلى أرواح ساداتنا صوفية المحققين والعلماء الآملين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغربها أن الله يولي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة وبالخصوص إلى سيدنا قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحدث صاحب الرتيب وأصوله وفروعه أن الله يولي درجاته في الجنة ويعيد علينا من بركاته وأسراره وأنواره وعلومه في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سور ومعمول وصالح صاني ظاهرا وباطنا وبأن الله يحفظ الحجاج والمسافرين والحجاج والمجاهدين من المسلمين في البر والبحر أجمعين وبأن الله يصحبهم سلامة ويردهم إلى أوطانهم سالمين غانمين محفوظين بخير ولطف وعافية لنا ولكم يا قادرون بأن الله يعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يرضى الله ورسوله ويقضي جميع حاجاتنا كلها ويقتل أحمارنا في طاعة الله ورضاه ويدخلون الجنة الفردوس بغير حساب ويمن علينا أجمعين بكمال حسن الختام عند نزول الهمام وإلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bihaqi suratul Fatihah al-mu'azzamah wa safi masani wal Qur'anil azim an taftah lana bi kulli khair wa an tatafaddal alaina bi kulli khair wa an taj'alana min ahlil khair wa an tu'amilana ya maulana mu'amalataka li ahlil khair wa an tahfazana fid dinina wa anfusina wa auladina wa amwalina wa ahlina wa ashabina wa ahbabina min kulli mihnatin wa fitnatin wa bu'sin wa dairin innaka waliyu kulli khair wa mutafaddilu bi kulli khair wa mu'ti li kulli khair ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li auladina wa li masayhina fid din wa liman ahsana ilaina wa liman awsana bid du'a wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana warhamna warda anna wa taqabbal minna wa adkhilna al jannata wa najina minan nar. Allahumma aslih lana sha'nana kullahu. Allahumma ajibna wa la tunkisna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wardina warda anna ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Ya alima siri minna la tahtiki sidra anna wa afina wa afu anna wa kun lana haitsu kunna. Ya alima siri minna la tahtiki sidra anna wa afina wa afu anna wa kun lana haitsu kunna. Ya alima siri minna la tahtiki sidra anna wa afina wa afu anna wa kun lana haitsu kunna. Jazakallahu sayyidana Muhammadan anna khairan. Jazakallahu sayyidana Muhammadan anna ma huwa ahluh. Jazakallahu sayyidana Muhammadan anna khairan. Jazakallahu sayyidana Muhammadan anna ma huwa ahluh. Jazakallahu sayyidana Muhammadan anna khairan. Jazakallahu sayyidana Muhammadan anna ma huwa ahluh. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah. Ya Latiful lam yazal ultuf bina fima nazal. Innaka Latiful lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya Latiful lam yazal ultuf bina fima nazal. Innaka Latiful lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya Latiful lam yazal ultuf bina fima nazal. Innaka Latiful lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya Latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi ultuf bina. Ya Latif, ya alim, ya khabir
يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا أمان الخائفين منا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا مناجي الخائفين نجنا مما نخاف يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي. Mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Disehatkan badan kita, dipanjangkan umur kita untuk beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dilancarkan rezeki kita, dilancarkan urusan dunia maupun urusan akhirat. Amin. Mudah-mudahan kelak di surga kita dikumpulkan bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah bil qabul wa tamami kulli su wal bulughi kulli ma'mul. Wa ila hadrati Rasul Sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisirul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ya jami'al fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sadiyah waghfir lana ya dzal ya fi hadhihi al-'asiyah. Allahumma ya daimal fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sadiyah waghfir lana ya dzal ya fi hadhihi al-'asiyah. Allahumma ya daimal fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sadiyah waghfir lana ya dzal ya fi hadhihi al-'asiyah. Allahumma ya daimal fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sadiyah waghfir lana ya dzal ya fi hadhihi al-'asiyah. Allahumma ya daimal fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sadiyah waghfir lana ya dzal ya fi hadhihi al-'asiyah. Allahumma ya daimal fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sadiyah waghfir lana ya dzal ya fi hadhihi al-'asiyah. Allahumma ya daimal fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sadiyah waghfir lana ya dzal ya fi hadhihi al-'asiyah. Allahumma ya daimal fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sadiyah waghfir lana ya dzal ya fi hadhihi al-'asiyah. Allahumma ya daimal fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah
ثنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا القرية في هذه الرسية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العسية. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته ثم إلى أزواجه ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والحسن والحسين وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة الرضا وأزواج رسول الله وحمزة والعباس وجميع أصحاب رسول الله وأنصار رسول الله والمهاجرين والمجاهدين في سبيل الله أجمعين أن الله يؤلي درجاتهم في الجنة وينفعون بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويسألون من حزبهم ويرزقون محبتهم ويتوفون على ميلادهم ويحضرون في زمراتهم. الفاتحة إلى سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى ثم إلى سيدنا الأستاذ الأعظم الفاتح المقدم محمد بن علي وآله وأصولهم وفروعهم وجل الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويؤلي درجاتهم في الجنة وينفعون بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة إلى روح سلطان المعلى الحبيب عبد الله بن أبو بكر الإدروس ثم إلى روح قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وإلى روح شيخ علي بن عبد الله الكاروس ثم إلى روح قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وبالخصوص ثم إلى روح بحر الوجود شيخ أبو بكر الكسالي وأصولهم وفروعهم أن الله يولي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. حتى لو كنت أعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي باق لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد نبي الله لا إله إلا الله سيدنا محمد نبي الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بالفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد ساكرين حمد نائمين حمد يوافي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما حللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هادية وسيلة ورحمة نازلة وبركة ساملة إلى حضرة حبيبنا وصفينا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين
والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين والمخلصين وجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين وملائكة المقربين خصوصا إلى سيدنا Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Amin. Bahul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim Amin. ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض ومغاربها بحرها وبحرها خصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا خصوصا إلا من استمعنا هنا بسببه ولأجله اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أنزل رحمة والمغفرة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله ربنا آرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وآرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان. في كل زمان. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور في كل لسان. لا إله إلا الله المشكور في كل لسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان. لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان. يا قديم الإحسان. كم لك علينا من إحسان. كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. إحسانك القديم. يا حنان يا منان. يا حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. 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 وأنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. يا ربنا تعرفنا بأننا تعرفنا وأننا أشرفنا على رجاء أسرفنا فتوب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة
والمسلمين أجمعين ربي أسمع فضلا وجودا من لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه أدى الحق وآله وصحبه عدد تأسيس صحبه والحمد لله في البادئ والتناهي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظات عبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Al-mukarramun, para alim ulama, para asatidah, bapak-bapak, ibu-ibu yang Allah hormati dan Allah muliakan. Pertama-tama marilah kita semua panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmatnya kepada kita, dan kita bersyukur dapat berkumpul di majelis ini dengan nikmat kesehatan, nikmat iman maupun nikmat panjang umur yang masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tak lupa salawat dan salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya yang mulia. Amin amin ya rabbal alamin. Malam ini kita akan membahas tentang babul amal di sunnah, artinya berbuat sesuai dengan sunnah. An Maliki qala balagani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, diceritakan kepada kami oleh Syekh Isa bin Qasnam, diceritakan kepada kami oleh Syekh Suwaid dari Syekh Malik. Beliau berkata, telah sampai berita kepada saya bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, taraktu fikum amrani lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Saya telah meninggalkan pada kalian akan dua perkara, kalian tidak akan tersesat selagi kalian berpegang teguh dengan keduanya, yaitu kitabullah dan kitabullah Al-Quran dan sunnahku, kata Rasulullah SAW. Amalun qalilun fi sunnati khairun min amalin kasirin fi bid'atin wa kullu bid'atin dalalatu wa kullu dalalatin finnar. Amal ibadah yang sedikit yang sesuai dengan sunnah itu lebih baik daripada amal ibadah yang banyak secara bid'ah.
Dan setiap bid'ah itu adalah kesesatan, dan setiap kesesatan itu berada di neraka. Wa anil Hasani rahimahullah annahu qala la yasluhu qaulun illa bi amalin. Dan diriwayatkan dari Sayyidina Hasan rahimahullah bahwa beliau pernah berkata, tidak akan baik suatu ucapan kecuali sesuai dengan perbuatan. Wala yasluhu qaulun wala amalun illa binniyat. Dan tidak akan baik suatu ucapan dan tidak pula perbuatan kecuali sesuai dengan niat yang baik. Wala yasluhu qaulun wala amalun wala niyatun illa bisunnati. Dan tidak akan baik suatu ucapan dan tidak juga perbuatan dan tidak juga niat kecuali semua itu dilakukan sesuai dengan sunnah. Warwa ma'kilun Yasarin radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala rajulan la tanaluhuma safa'atun. Dan diriwayatkan oleh Syekh Makil bin Yasar radhiyallahu anhu ta'ala anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau pernah bersabda, Rasulullah pernah bersabda, ada dua orang lelaki yang syafaat saya tidak akan menjangkau mereka. Nah, jadi ada syafaat Rasulullah itu 6 kada didapatkan oleh orang tersebut. Wa fi riwayatin ukhra sinfani min ummati la tanaluhumma syafaati imamun zulumun wa ghalun bid-dini marikun minhu. Dan di dalam riwayat yang lain dengan kalimat ada dua golongan dari umat saya yang syafaat saya tidak akan menjangkau mereka, yaitu yang pertama seorang pemimpin yang sangat zalim dan semena-mena. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang ekstrim. Orang yang ekstrim ini bukannya makan ekstrim atau makan es krim, jangan. Ini ekstrim ini melampaui batas dalam menjalankan aktivitas agama, lagi keluar dari agamanya. Nah, itu ekstrim. Ekstrim ini dari kelakuannya itu tadi sampainya keluar agama. Maksudnya orang yang berlebih-lebihan dalam menjalankan aktivitas agamanya. Berlebih-lebihan itu diada-adakan, kada sesuai dengan sunnah Nabi maupun di kitab-kitab. Jadinya diada-ada. Itu banyak sekarang kan ada-ada supaya banyak pengikutnya. Kada tahu pengikutnya nih sesat dah, cabul atau belok kada tahu. Makanya bila mencari jangan berharap. Kita mencari yang ibaratnya letak keselamatan kita, di mana kita harus berjalan, kita harus tahu. Kadang awal kita berjalan sembarangan, nggak ada tahu kisahnya. Di hutan berjalan guliling-guliling, keguliling-guliling itu sasatnya. Jadi seseorang yang selamat itu tidak juga orang yang ahli ibadah, ahli puasa. Jadi kadang-kadang dilihat dari situ.
Dan dari Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu bahwa beliau berkata, mestikan diri kalian dengan menetapi jalan Allah dan sunnah Nabi. Nah, jadi berjalan di keduanya itu yang disambat ahlu sunnah wal jamaah. Kalau kita ini ahlu sunnah wal jamaah, Al-Quran kali dibaca, sunnah dipakai. Jadi kayak apa? Al-Quran itu petunjuk. Kalau kita tersesat atau ada kerusakan di diri kita, baca Al-Quran pasti baik. Bilanya kada baik, membacanya berarti setengah hendak berusaha mati. Kalau setengah mati itu kan berusaha, setengah hendak. Sudah melihat Al-Qurannya baca ada dua hilang. Jadi dibaca Al-Quran itu kan kitabullah, kitab kita. Sama halnya kita bongkar barang elektronik, pasti ada buku petunjuknya. Nah, sama tuh petunjuk manusia itu ya Al-Quran. Kada bisa ya kita bahasa Arab itu kan ada terjemah. Kalau kita misalkan membaca terjemahnya kurang paham atau kurang mengerti, dibawa ditanyakan kepada yang ahli. Bukan ahli mengarang putih, tapi ahli yang membicarakan. Bila kita dapati ahli yang mengarang putih, ya dah. Jadi kada tahu kita mendengarkan bahwa Al-Quran itu pegangan kita dan sunnah. Jadi orang-orang ada membaca dan mengamalkan Al-Quran, sunnah tadi kita membaca mengamalkan sulit diterima karena di Al-Quran itu firman-firman Allah banyak tentang kejadian mulai zaman Nabi Adam sampai sekarang atau yang seterusnya yang kita kada tahu, di situ dinyatakan, dipaparkan. Karena sesungguhnya tidak ada seorang hamba yang menetapi atas jalan Allah dan sunnah Nabi. Zakara Rahman fafadat ainahu min hasyatillah fatamassuhun naru abadan, di mana ia mengingat Allah yang Maha Pengasih, lalu mengucur air mata kedua matanya karena takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, lalu ia disentuh oleh api neraka selamanya. Ini kayak apa? Ya Allah Ta'ala yang takut, apalagi lah manusia. Nah, jadi bilangnya kita tuh tahu orang kata takut lawan Allah, sia-sia gitu, mana wangi? Kenapa kata takut lawan Allah? Ya tadi kan ini berbuat orang kada-kada itu kan artinya melanggar apa yang sudah dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di mana ia mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Pengasih, lalu mengucur air mata kedua matanya dan merinding kulitnya karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ini diucapkan akan ajab-ajab Allah, dan kada orang merinding saking ketakutannya. Jadi kalau kita sekarang ini jangan sampai kalau rasa takut kita kepada Allah itu sudah terada lagi atau berkurang, dipeliharakan. Bila sudah kita sakaratul maut menghadapi ajab Allah, biar kada ketangisan. Siapa yang kau menolong? Mungkin banjir aja atau bala-bala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, misalkan kayak gempa apa. Kalau biar bilang gempa bumi yang itu biar menahaninya, kamu mau? Itu hal kecil aja
Bahkan ibaratnya korbannya kadang banyak, kiranya korban banyak. Nah, jadi kalau Allah Subhanahu wa taala itu lagi kadang menurunkan bala, kita jangan olah-olah. Bila sudah diturunkan sidin kadang mungkin lagi menarik bala tersebut. Sama kita manusia juga, kita peringatkan sekali, 2 kali, 3 kali masih aja pasti kita mengambil tindakan. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala. Kita kebanjiran sampai sini ya dalam rumah. Jangannya banjir aja disertai binatang baik ke binatang buas maksudnya. Jadi ular dibatis dia. Iya. Lalu gelabakannya itu sebenarnya peringatan dari Allah bahwa ini jangan menentang. Dan sesungguhnya bersikap sederhana dalam jalan dan sunnah itu lebih baik dibandingkan bersungguh-sungguh dalam mengerjakan hal-hal yang bertentangan dengan jalan dan sunnah. Nah, ini dikatakan bahwa bertentangan dengan Al-Quran dan sunnah tadi menjadi murka Allah Subhanahu wa taala. Makanya di sini disebutkan tadi disentuh oleh api neraka selamanya. Kita sekarang menganggap itu dongeng, tapi bila dia sudah menjalani, apa namanya dongeng lagi? Ada kawal lagi. Jadi sekarang ini kita bilanya kau menyadari, sadari. Memang gak ada kawal seutuhnya, paling gak ada kita berusaha untuk baik. Jangan sampai kita hidup di dunia ini merugi. Maka perhatikanlah amal ibadah kalian selagi amal itu masih dalam batasan sederhana dan telah mencapai tingkat. Sungguh kalau amal kalian itu sesuai atas jalan para nabi dan sunnah mereka, itu baik. Jadi amal yang kita jalankan sesuai dengan jalan para nabi dan sunnah. Dan diriwayatkan dari Rasulullah SAW bahwa beliau pernah bersabda, Bani Israel telah terpecah menjadi 71 golongan. Dan sesungguhnya umat Islam kelak akan terpecah belah menjadi 72 golongan, di mana 71 golongan dari mereka masuk neraka dan 1 golongan masuk surga. Banyak benar. Dari 72 tadi 71 masuk neraka, 1 aja yang masuk surga. Jadi para sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, golongan apa yang satu itu? Nabi bersabda, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Aswaja aja. Ini 4 dua nilainya 4 kambing kubur. Itu Sunnah wal Jamaah ini. Aku bilang sunnah baca Al-Quran, baca sunnah itu mengampuni diri. Orang paling percaya, oh iya, tapi dosa kita mempermuli orang itu dan ada. Jadi rugi kita berbuat yang dilarang oleh Allah. Jadi tidak ada manusia yang berbuat kesalahan selain manusia tersebut yang menanggungnya. Paling orang kena ingarannya aja, tapi yang menanggungnya tadi berapa ingarannya itu kena. Jadi rugi. Jangan kita berbuat kurang masuk neraka, ayo kita tutup aja majelis. Tapi kata
Kalau dihitung banyak dosa, lebih banyak dosa. Makanya kita sama-sama, artinya meresapi dan menyadari. Pada kala sepenuhnya ada niat kita untuk berbaik diri itu sudah bikin senyum Rasulullah SAW. Itu Rasulullah itu kalau orang memang sudah berniat hendak berbuat baik, ini niat, maksudnya niat dengan perbuatan. Sama nggak ini niat, berniat tapi pengerjaannya kedadak. Jadi niat hendak dapat pahala ya Pak. Pada kalau dapat pahalanya. Sedangkan niat itu dapat pahala kecuali paling ada perjalanannya gitu nah. Usahanya ada dari niat tersebut. Bila benar-benar ya Pak. Belum ya berniat hendak membantu orang misalkan 100 miliar. Ini niatnya. Tapi tidak ada sih bantuannya tadi tidak ada. Jadi kita lawak. Itu kan seolah-olah apa? Membikin enteng, meremehkan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana keadaan kalian apabila fitnah telah meliputi kalian, di mana orang dewasa menjadi pikun karena fitnah tersebut, dan orang yang masih kecil menjadi besar karena fitnah itu. Terus orang-orang akan mengalir di atas fitnah, di mana mereka menjadikannya sebagai sunnah. Apabila sunnah yang sebenarnya telah dirubah dan dilakukan selainnya, ini adalah kemunkaran, kata Rasulullah. Tanda di awal masuknya pengakhiran zaman, akhir zaman. Kalau disebut akhir zaman itu mulai zaman Rasulullah itu akhir zaman. Cuman sekarang ini sudah terlihat keluaran nong bini-bini jadi laki-laki, laki-laki jadi bini. Itu banyak lagi. Itu apa sambatan itu? LGBT. Oh, lain anu lah. Oh, DGJ lain, DGJ lah. Oh, satu. Berkata seorang yang berkata, lalu kapan ini terjadi wahai Abdullah? Beliau Sayyidina Abdullah bin Mas'ud berkata, apabila telah sedikit orang-orang yang amanah di antara kalian, dan telah banyak para pemerintah kalian, dan sedikit orang-orang yang mengerti agama di antara kalian, dan banyak para ahli Al-Quran di antara kalian. Nah, jadi kada seimbang antara orang yang mengerti sunnah dengan orang yang ahli Al-Quran. Lebih banyak orang yang ahli Al-Quran. Tapi itu kan hubungan Al-Quran loh. Kadang menyalahkan terkadang ya, pergaulan bisa. Pergaulan ini kan kata-kata terpengaruh kawan ini lalu untuk di Al-Quran ini pasti selamat. Sedangkan sunnah tadi orang masih seimbang antara sunnah dan Al-Quran tadi kan berjalan di keduanya, maka orang tersebut yang selamat. Ini kada seimbang. Pian beda tukar barang aja bilanya ditimbang sama orang miring. Siapa ngamuk? Tapi ini ngamuk mau berjualannya. Ini bujur aja jatuh. Nah, dan dunia dicari dengan amal akhirat, dan mereka belajar bukan untuk kemaslahatan agama. Jadi belajar itu sama kita duduk di majelis.
supaya dikenal orang itu baik, menyerahkan majelis. Padahal ini sebagian trik apa? Trik menipu. Padahal ditipunya dirinya sendiri, bukan menipu orang lain. Orang lain ini paling oh iya atau membujurakan atau menyalahkan. Bila terkena orang membujurakan seorang terjabur. Makanya jadi orang nang hati bersih itu, di situ biasanya orang banyak masuk surga. Hati bersih itu makanya kalau bersalin, hati yang bersih, hati yang baik. Kalau bersalin itu berat. Hati yang bersih ini bila yang bersangkutan dengan apa nyanyinya nolnya. Makanya Rasulullah itu yang bersangkutan pada Rasulullah itu Ruhama bainahum. Kalau asidah al-Quran itu yang bersangkutan dengan agama, maka Rasulullah Abdullah. Jadi yang bersangkutan pada diri sidin, diapainya sidin yang dulu maafkan. Memang rugi melihatnya, tapi itu orang-orang surga berat di situ. Makanya dengan belajar berprasangka baik, belajarnya itu berprasangka baik, biar dibunguli orang berprasangka baik. Kenapa? Supaya makanya tercemburnya seorang musuh itu bukan kita musuhi balik atau kita balas kadang dengan kita memaafkannya tercemburnya. Sebab dosanya di dirinya kadang mau keluar. Tapi pilihnya kita membalas, bila kata lek-lekan kita mau tercampur. Dan berimanlah kepada apa-apa yang telah datang dengan membawanya dari sisi Allah Subhanahu wa taala, dan kalian ikutilah dan kalian amalkanlah dengannya. Kemudian sebaik-baik manusia setelah mereka para sahabat adalah generasi yang mengikuti mereka. Mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala, padahal mereka tidak pernah melihat saya. Kada pernah melihat Allah, kada pernah melihat Rasulullah, tapi beriman. Beriman ini sulit. Makanya kejahatannya itu terjadi karena tidak ada iman di dalam dirinya. Kalau orang itu beriman, pasti setiap kali ada perbuatan jahat itu berpikirnya ada yang menyelamatkannya. Tapi berhubung iman yang ada di dirinya tadi, maka terjadi satu kejahatan. Jadi sampai di sini yang bisa sampaikan. Mudah-mudahan kita yang berhadir di sini beserta keluarga mendapatkan hidayah dan mendapatkan keselamatan dunia wal akhirah, dan kelak kita dikumpulkan bersama Sahibul Haul dan Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surga kelak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tawakkalullah.